Nagturong ni Mayor Richard Agregado de Gala kariti nagduduma barangay tap na digasta ket nakipagpartisipar ken personal ang nakisarsarita kariti bumarangay ti Barangay Assembly first semester ti Barangay Kanaam, Barangay San Jose, Santo Tomas, Barangay Dagupan, Barangay Tamdagan ken Barangay Dipilat itay Calabes. Dimmaray pay kariti na isayang kat a Barangay Assembly dasang gunyan bain member Randy Antikel de Gala dagiti pan nakabagi ti Vintar Municipal Police Station SFO3 Dennis Bacnat ti BFP Bintara ken ni LGO06 Mr. Jen Anthony Bareng ti Department of the Interior and Local Government. Ti tema ti Barangay Assembly anaangay iti muna a quarter ket barangay bida ka sa pagpapatupad ng kapayapaan, pangangalaga ng kalikasan at pagpapaigting ng pagkakaisa tungo sa isang ligtas, mapayapa, maunlad at masaganang pamayanan. Naibunong maten digiti tulong nga abuno kasuporta ti lokal a gobyerno ti Vintar kariti Manalon kariti nadakamat a barangay. Kangrunaan nga gunam-gunam ti ama ti Ili ket ti agtultuloy kuma a panagkikinnamayet ken suporta iti lokal a gobyerno nang nangruna kariti proyekto ken pagsayatan nga aramiden na para kariti taga Vintar, Ilocos Norte. Napalusutan dagiti fingerlings nga inawat ti lokal a gobyerno ti Vintar, Ilocos Norte manipod iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources wenno BFAR iti Fish Sanctuary apaset ti Vintar Dam iti Barangay Parparurok. Personal nga inwanwan ni Mayor Richard Agregado de Gala ti pan nakaibulos dagiti fingerlings iti Bislac River. Mangnamnama ti ama ti Ili nga umaduken dumakkel dagitoy a parametlaeng kadagiti kakailyan na. Nagyaman ti Mayor karagiti pan nakabagi ti BFAR ken dinawat na nga agtalinaed kuma a maproteharan ti Fish Sanctuary ti Bislac River iti paset ti Vintar Dam. Kastapi ang nagyaman ni Mayor de Gala iti ahensya ti BFAR ti pan nakaipaay dagiti fingerlings ken ti pan nakikaordinarda ti lokal a gobyerno ti Vintar, Ilocos Norte. Dagiti damdamag manipod iti ilit ti Vintar. Para ti JCQ Online TV News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.